Hej, ullumikkut Moonalip pinnersaqatigiitsigut, pinnersarujoortaqaporujoorta. Inuit aperillattaaginnaavimmata qaquguuna Moonat immiusseqatigiinniartigut. Aajuna. Piumasarsi aajuna. Ja, aallartiinnarsinnaavunga. Taava aalajangernikuuvugut aasarpalaartumik pinnersarusulluta. Seqinnertumi tulluussinnaasoq qalipaatigittoq. Taava inernera paasiumaarpoq qanoq ilersoq. Ja. Uanga suliaqqassooq kiinara. Sommerferialerputit, ila? Aa. Oi, isikka aallarteqqaassuakka. Kiisami eqqaamavoq. Concealeqqaassuunga primeritut atorlugu. Uanga Wet n Wild Foundation 19. YouTuberit maannakkut favoritseriviuk? Stephanie Soo. Subculture atussavara, qalipaalli Axis atussavara siullertuunut. Taava maanna ColourPopiminngaanniit Chasing Rainbows atussavara qalipaat. Naa? Bring it. Sinaatungaa blenderniarlugu maanna. Nereqqaapallatsinnerluta aallarteqqippugut. Sommerferiami sutsamaarpit? Arlaannik angerusutaqarpit? Suliniarpoq. Suliffissarsiorniarputit? Aa. Aa, feriarusut. Unillussaqarna. So. Tæppilersimasutsaagaluarungaarluta. Pinnersaatinik suna nutaanik saqqummernikunut torragivit? Taanna Anastasia. Taanna qanormaa atit? Alyssa Edwards. Ja. Aha. Taanna Jeffree Star. Aa, nuna. Jawbreaker. Jawbreaker, ja. Qalipaatigut. Aa. Naamik torragigaluarunga kisianni nangaasik. Aatsaat immaqa. Ja. Tada! Qatseriarlugu immiusseqatigiippugut. Qatseriarlugu. Naa. Okay, kingulleq aallartippoq. Aasalertoq, aa? Maj. Ja. Ja. Qaqugu kanaalitaarniarpa? Maanna e.l.f.-iminngaanniit bronzer atussavara. Taava cut crease-itsiga. ColourPop-iminngaanniit No Filter Concealer Light 14 atorlugu. Nå, YouTuberi kingullertigut aliikkutarersavara Jamie Genevieve. Nå, taanna. Lakkeqattaarnerami katittussaagami. Taava piareersarujoortoq. TikTok. Maanna Bella Pierre powder aappaa atussavara. Nå, banana powder. Misilaarpit? Nå, sorry. Maanna usaqa. Nå, atori. Tingarusuppit? Okay. Ja, inernera qanoq innersoq takulaarlugu. Ja. Naliliineqarpunga isikka. Riviera Paletteminngaanniit Estate atussavara. Concealeri sætterniarlugu. Pinkiuarpoq. Uanga fialerumaarpara pinnersaat. Ani uanga aalloqattaaniilerpoq. Taanna ilertuut imaattuinnatsinnut qalipaat atorlugu. Aa. Ole Henriksen Banana Bright Eye Cream. Soorlu immaqa imaalisinnaavatit. Una sinaatungaaniikkani. Taava unaliinni. Taava Tartemi qaammartillugu. Uanga, ja. Uanga imaalisinnaagama Unicorn Tribe-ili tungujortoq. Ja. Ja, isumarput allanngorpoq. Aallaqqaataanerpunga. Assigiimmik pinnersaalerpunga qalipaatit allaanerinnartut. Uanga aallaqqaataala. Taava Makeup Revolution concealer C8 atussavara. Isikka primerlugit. Uanga e.l.f.-iminngaanniit qallukka aaqqissuupput. Titartassat. Imaluunniit qalipaat qaamanermut. Taarpallaanngitsoq aasarpalaarnerani. Mallaanngitsoq. Taava concealer atortussavara Hourglass The Veil Setting Powder atorlugu. Uanga eqqissivinnga. Anastasiaminngaanniit LS Edwardsili collaberlutik sanaavaat, una The Supreme ateqqaassavara qalipaat. Transition Colori. Naluara kalaallisut qanoq taasarneraat kisianni qalipaat initseqqaangassaq allaat øjenskygge blenderluarnerussaammata. Ja, nuutserpoq. Unicorn Tribe atussavara. Una. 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 Kisianni favoritseriuaannagassakka uanga YouTuberit Katie, Katie Daisy Perkins taakkuujuaatsikka. Aallaqqaammut soqutiginikuunngikkaluarlugit maani tigooteqqakkuni. Jeffree Star sunnuannarinngaluarlugit kisianni soorlu ungasilliartornerullugu taakku. Inger. Illaatiinnarikku. Pili. Martillu. Illit pinkiiniarpit? Ja. Taava lillaatiinnarikku. Kisianni arlaanni. Una imaluunniit. Aasarpalunga. Maanna blushitsiga Piximinngaanniit. Uanga Believe-imik atilik LS Edwards Anastasia palettimik atorpara. Lilla. Taarpallu. Anastasia. Kisianni eqqaasaq. No. Tada! Aa, taava piareerpoq. Mona YouTube-kanalitaarusuppara, qanorlu atatigivisi? Ima, Mona YouTube-itaarusuppit? YouTube-kanalitaarusuppit? Misilikkusuppara. Taava, qanorlu atatigivisi? Atanngilanga ulluni. Ataserujuuvugut imannak 11. marts takusanngikkaluarluta, 11. marts tusartanngikkaluarluta. Sunali oqaluttuarisinnaavoq. Taava, ataserujuuvugut. Illoqarfimmi naapittaraluarlutit ornissanerlutit nalunalaartarnermut. Ornikkusukkaangatsigu orniinnartassagutsiga aamma una. Aa, ja. Ilaanna, ja. Apeqqutaarneriinnartarpoq paniga ilaanersoq. Paniga maani Pingasunut ukioqarpoq aallaamalaartorujuuvoq. Iluamik iluatsinngikkikkuma, iluamik iluatsitsanngikkikkuma utoqqatseereerpunga. Paniga qanoq. Paninnut fokuseqartorujuusarama. Taava kisianni erninnguaq aappara uiga ilaagaangat. Erninnguup Luna, ja, tassami. Sammerujoorsinnaasarpaa taava ilatsisatsinnik. Kisianni uanga ittoortarpunga. Imatut tunuarsimaalaartorujuuvugut inittut. Kamera saavani allaanerusarnermut. Kamera saavani sulisimalaalereerpara kisimiitillunga imaluunniit una ilaatillunga, imaluunniit erninnguaq ilaatillunga. Taava, ja. Ittiinnartatsiis. Aasaanerani pilersaarpunga. Månep nalugaluarpaa kisianni immiusseqatigiillattaasarniarlunga. Maanna sivisoorujussuarmik immiusseqatigiinnikuunnginnatta. Qanormaa. Nipaakkujulaarpunga. Imatuunngitsoq oqaasissaqannginnatta kisianni immitsinnut oqaasissaqarnermut. Sungiuteqqissaarput aasiit. Tingippat. Qiliarit. Tingippat. Tada! 7 hours later. Jeeva kiinara pilerpara. Qallukka. Anastasia Brow Wiz Clear Brow Gel, ColourPop Brow Boss Gel. Imerterluartaleqqinniassagama ASOS-imi imerfissagamik illagaatitat. Imerterluartarama imerfiga imaluunniit arlaat nuannarigaangat taava imminut taamani uupakaattarama. Imaatitaarniarpunga sponge. Anastasia. Makeup sponge. Norvina taamani teaserama. Qanormaa, sunumaannaanga. Twitterikkut. Imaattorsimasoq. Taava kommentariani akilluni Norvina allamut taamani. Beauty Blenderiminnga akikinnerit. Maannarippunga Sephora qalitsi. Soqalitsisoq. Kisianni takivara Danmarkimi Matasimi Anastasiamik tuniniaasalersoq. Taava neriuppunga tamaanga aamma immitsilaat. Ulloqartartut ilaanni qallukka aaqqikkuminga ilaanni. Piama. Dimort. Qimariaasalerniarpoq. Concealeritiga maanna Makeup Revolution C8 atorlugu. Foundationerniannginnama ullumi. Jeffree Star lippit taanna imaattunik misilerpa? Concealeri asanillaraangami. Aatsaannguarmi friskinngorpasinnagu. Taava bronzitiga Marc Jacobs bronzer atorlugu. Maanngittarserpara kisianni. Aana Anastasia Blush Kit Radiant, Coastline-ili Breeze akilerillugu. Kom. Taava concealer sitsissavara. Usiarfraangaartarniarpoq. Qimeriaasalilerput aamma. Ja. Unantikkallarput. Qimerialereeratta uteqqipugut. Taava uanga isikka nangeqqilaassavakka, Unicorn Drop atorlugu. Ataatungaa. Mascaralaatsiga. Maanna Anastasia Glow Kit, una Gumdrop atussavara isinni. Uanga highlightitsigaa Fuego atorlugu. Imaluunniit alla. Pink. Imaluunniit una. Akileraarlugu. Uanga taava. Illit uku marluk? Ja. Taava uku marluk. Tungusatillu. Taava inner corneri tulliillaq atussavara. Pinki. Pinki. Immaqa appaarsaaqqas. Pinki. Pillaraqartai. Taava kisianni Fuego qingannut atussavara. Allamut. Taava maanna kingulliit piarigassat piariniaatarilerpunga uanga una ColourPopimi Brow Boss Gel atoqqilaassaaq. Uanga Maybelline Brow Gel aamma atussavara. Taava ColourPop. Morpheminngaanneersoq Color Pencil Poolside ataatungaa linissavara maanga. Qalipaateqartilaarniarlunga allaanermik. Tungujortoqaamasivoq. Uanga lip lineri Mellowminngaanniit. Aria. Ja, Aria. Taava kiinarput settereerparput Anastasia Dewy Set atorlugu. Taava uanga YSL-iminngaanneersoq Roll Up Tint in Balm nummer 1 atussavara. Tada! Uummata. Taamani baajeertalerpoq. Bye. Tutit. Arnarpalit. Arnarpalit. Ja. Ja, qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit, Monallu immiusseqatigeqqikkumaarpugut qanittumi. Tullianut immiussinissatsinnut apeqqutinik nassiussorusukkutsigit, Facebook-sideni linkia atia ataaniigiumaarpara. Imaluunniit, ja, Facebook-sidit aperisinnaavusi. Imaluunniit kammagigutsigit arlarput aamma beskedik allaffiginarsinnaavatsigit imaluunniit Instagramera ataani allakkumaarpara, Twittererali. Ja. Tulliani takujumaarpugut. Qujanarujussuaq. Subscriberina, likeriuk una, delerusukkukkit, ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit ikkulinerutsigut. Ja, tulliani takujumaarpugut. Bye. Bye. Bye.